बच्चों, आज हम पढ़ेंगे F लेटर F F for fox, F for fox, F for fox. F yellow color. F yellow color. F red color. Red color. F F for fox. F for fox. F F red color. F F for fox. ग्रीन कलर. ग्रीन कलर से लिखते हैं हम F लेटर F F F F for fox. F green color. F blue color. Blue color. F blue color. F F for fox. F for fox. F blue color. F yellow color, red color, green color, blue color. F for fox. F for fox. चलो अब हम फॉक्स को कलर करते हैं ब्राउन कलर. वाओ, ब्राउन कलर. ऑरेंज कलर. वाओ, ऑरेंज कलर. वाओ, ऑरेंज कलर. येलो कलर. वाओ, येलो कलर. रेड कलर. वाओ, रेड कलर. देखो बच्चों, F for fox. F for क्या होता है? फॉक्स. ये येलो कलर F, रेड कलर का F, ग्रीन कलर का F, ब्लू कलर का F. F से क्या होता है? F for fox. थैंक यू.